kan hy lyn volmaak, man. Ou hè, ons kan dit volmaak. Sinds hy kinders wat vir schiaskil. My bro, kinders, as 'n klomp kinders wat my bro, die ander kind, man. Die kinders wat ons die laatste keer vastgedruk het, man. Ou hè, wat die man ons alone gemaakt het. Ons moet hy goed het thuis. En dan, wat is die plan? My bro, as hulle nie eens 'n kroon het nie, daar is ek ons die parke, man. Sinds hy, staan ze zo. Ik sta zo, ja. Salut. Dus maak je nummer vol. Ou hè. Five on the beat. Hoi logo, ek pak Ambiza mos die broer se tekkies man. Jy vat af hy shit man. Sy's aan wys as joune. Nomme. Welkom in my plek, noem my gangsta. Sien wat hulle noem my Isabella. Ze maakt zeker dat ze je lijn trapt. Als ze lijn los gaan, los je kop straat. Hij tikkie en hij chain, wat ze dayak. Op reis, hoeven hier rond, maar het zal afval. Ze maakt zeker dat ze je lijn trapt. Als ze lijn los gaan, los je kop straat. Met rechte broerse wat rechte zaken vang. Soms uit de buil in, soms vastgevang. Die een hou van mensen brand. Life gekry vir iemand hang. Die rest sal jou tikkies in jou phone af wat net vir fun. Ons doen hit en runs en buiten met een gun in een plan. 16 jaar automaat, ek met een gun in my hand. So steek gekoppel, ons smokkel R5's in die man. Sy kan my ma vryven, my pa kry een gun in sy pan. Sy moet niet sekkie, van ek is altyd trigger happy. En ek se gangster, nie net een fucking braaf wat rappie. Soet sy moet kyk hoe sy gaan, van die is nie jou plekkie. Kom vir my en skiet op my kar, maar ek sa nog nie frekkie. So ek sien crimineel, net omdat ek al het is. Ek sukkel om my weg te kry en die is wat die struggle is. Nou is ek geforce om te smokkel om met die broers te koppel. Ek moet te liewe, kyk die government, gee ons aan fokkel. Altyd bereid en my gedagtes as kakwaai, week so baie. Je kook, ek kry jou backdrop van afswaai. Krim op my gefriet, dat sy my Veruska? Veruska? Welkom in my plek, noem my gangsta. Sien wat hulle noem my Isabella. Ze maakt zeker dat ze je lijn trapt. Als ze lijn los gaan, los je kop straat. Hij tikkie en hij chain, wat ze dayak. Op reis, hoeven hier Morning. ze maakt zeker dat ze je lijn trapt. Hoe was het weekend? Waar het ze gemaakt? Het was lekker, het uitgegaan. Nou? Ja. Nou, lekker man. Van ik kort huisslag uit de huis uit. Ja, dat is een weekend met ma. Die vrouw wil niks zo van uitgaan nie. Zij moet samen praten, mos. Wat ze samen naar praat? Zij moet mooi praten. Nee, ze weet Kom met zo. ma. Kom hier, man. As ek jou roep, a fucking kots en woord sy vir my. Ik het samen aangehouden. Jy wil niks worry, man. Kyk hier, wie sy kind? Veruska, my chomie. Veruska. Ja, Organise vir my, man. Ja, ze stel niet belang, hè. Jy, moet nie kak praat nie. Sy wat sê, sy stel nie belang nie. Wat het sy sal maar nou self sê, ons man. Kijk, kan eens rustig. Jy kyk hier, man, as ek jou kroon gaat sy kyk. Ja, ik zal er Sy uitdraaien. maak hy lyn vol, woord vir my. Lyn, maats. Hé, wat zoekt zij met hij, joh? Daar is met verkeerde mensen, hij, man.
Hij heeft gezegd dat de lijn organisatie. Wat zijn jullie organiseerd? Mijn maat me gewoon van hij niet. Zijn we niet met hij, jongen? Hij goed schiet jou frik. Hij is gangsters. Hoor aan gaan, nee. Wat ze achter hoor aan gaan? Hij praat zo beet wat ze denkt. Jere, menta, je kan misschien met hij mannen niet. Mijn maat me ook al gezegd van alle. Zij moet me zeggen waar ze staan, jong. Nee, hij is een goede klomp. Wat zo'n goede klomp. Hij kan je uitjagen met die problemen wat ze heeft. Zij geen niet meer details van mij, man. Dat is al wat ik jou zeg. Ik wil niks worry. Zij geen mij niet zijn details. Ja, dan kan ze nogal stoppen praten met die man. Op pad week doen. Niemand. Menta, er die brood uitgehaald. Hi, meneer, hoe nou gaan? Wat met jou? Goed om jou te zien. Hoe gaat het met jou? Nee, alright, hoe staat het aan jou? Nee, alright. Gewoon normaal. Nee, alles alright. Alles maar daar bij de TV al daar. Hi, meneer, niemand weet zo niet, was lekker om jou te zien. Oh ja, waarom is die veel? Hey. Blok 7, 6 vicious. Chronic. Yeah. 7 blokken soep. 7 blokken soep. 7 blokken soep. 7 blokken soep. As levels. Zijn logo zeg me, je kan zien hoe stijg je level. Kan het, ik zeg van mij, ik zie hoe stijg je level. Pichon, ik zeg van mij naar mijn broer, hij is level. Plus schotel zeg van mij, het is op een ander gevel. Die ouwen zijn wel bitter, hij is super tittig. Allemaal voor de way, hij trouw mijn blue music. Hij is jelle, is ook fans, hij is zo pitty. Gooi jou met draaien, met ribranken van het is heavy. Voor jou zal ik in rond te draaien, is zo spaghetti. Ik is getrouwd met die game, gooi maar die confetti. Jaren die jongen, oh mooi, maar hij is ugly bitty. Was mijn opa nou niet die, hij schiet jou met die kitty. 7 blokken soep, 7 blokken soep, 7 blokken soep, 7 blokken soep. Titi, ja, waarom ben je school weer? Zit maar goed. Het is die Afrikaans. Ja. Oké, nou. Dan krijgen we nog een meervoud en dan krijgen we klein woorden. Zo sak. En die meervoud van zak is dus nog. Sak. Sakken is er weg. En dan die klein woord voor het is sakkie. Oké, nou. Ik ga nu mijn eigen nummers naar jou. Dan krijg je tafel. Nou? Zo die meervoud van tafel is? Tafels. Ja, zie. En die klein woord voor het is? Tafelkie. Ja, zie. Zij is nogal slap hoor. Kijk er mee aan. Oké, dan krijgen we nog een schoen. Nou? Die meervoud voor schoen is? Schoenen. Zoals meer als één. Nou? Dus meer als één schoen, zoals schoenen. En die wat klein woord voor schoen is? Schoenkie. Schoenkie. Schoenkie is amper zo is klein. Ja, zie. Afrikaans. Zullen we dit doen vandaag? Afrikaans. Oké. Ja, is dat echt zo, ne? Dankie. Hij zei maar
Gaan oefen nou, né? Oh, hier zijn een paar lekker specials hier, né? Jo, het mami gezien? Dis 5 meisiekinders vermis in 'n maand se tyd dan. Sien jy my kind? Ons kan maar net bid en vir ons onder die bloed trek. Oh, jy weet nie wat die plek af, honestly. Charlie. Daarom sê ek vir jou, om versigtig wees met wie jy loop en met wie jy praat. Amen. Farouska, die skool goed wag nog vir jou. Kijk, eendag was daar gewees Noach, no? Dat is in die Bijbel. Good guy. Hij was eerlijk, hij was lief voor God en hij was gehoorzaam. Kijk je nou. Maar toen, in zijn tijd, was er mensen wat geluisterd het naar God, die wat verkeerde dingen gedaan. Toen zei God van Noach, ik was spijt ik die mensen gemaakt. Ik wil oorbeginnen. Ik ga een groot vloed oor die aarde sturen, maar zijn jouw gezin zal veilig wees. God zei toen van Noach, kijk je, zij moet een boot bouwen. Bouw hij boot en noem het die ark. No? Dat zal voor jullie veilig houden wanneer die vloed komt. Alright dan. Kijk je toe bouw Noach hij ark meneer, hij bouw hem. Noach en zijn ziens het van lang hij ark gebouwd. Een dag was het klaar en God het elke soort dier. Een hondje, een kijkje, een muskiet, allemaal ark toegestuurd. Kijk je, die dieren het toe in die arken gegaan, waar daar plek gereed was voor hen. Toen alle dieren in die ark was, no, het God zelf die ark zo groot deur achter Noach toegemaakt. Zelf. Kijk je toe beginnen doen. Kijk je die straat en die landerijen. Dus die straat bij ons onder water. De Rijn het aangehou val en toen was die huizen in dorpen ook toe onder die water. Kijk je, de Rijn val die hele plek voor. Mami alright? Ja, my kind. Alles gaat alright dus, nee mami? Ja, my kind. Ja, wanneer kom je taxis aan? Nee, los die taxi. Gaan ons taxi vatten of wat ons loop? Wacht met die taxi. Mijn broeken zijn zo af. Gaat maar zwaar bereizen. Praat met mij. Wat spel? Jarig is de aand, ne? Daar was eens ordentelijke bord kost om te eten. En vanochtend, daar was weer niks om te eten. En ze weet bij die week een man bij klaar niks gehaald. Ja, is niet. Zij weet dan niet zo Tommy. Zij moet samen praten. Als dan niet op klaar, praat ze met mij. Ik is aan daar bij jou. Ja, maar allemaal het maar eigen goed man. Zij weet dan niet zo Tommy. Misschien kan ik jou uit jou. Zij moet praten met mij. Zij kan niet zulke dingen aanhouden nu. Kijk eens, wat is samen vandaan? Vandaan? Ja. Ik heb koppen Daniel. Niet zijn naam nog aan met koppen. Hoekom maar niet? Zijn Vitus niet daar? Ze heeft jou maar geslapen in mij. En dan gaan los. Nee, Rominta. Kijk eens, ze gaat me niet zijn.
gaan lekker die dag gaan rug. Nee, Menta, ik kan niet met jou Pol, maken. als een polo. We gaan een pol mee maken, we moeten rekken zijn aan. 7 uur maak, slaap met mij. En dan gaan ons. Nee, Menta, Je gaat nu opkotten, joh. Moet het zo missen? Een paar kilo. We gaan later die zijn. Dan laat ik zijn, mij. Ja, maar klaar met het brood. Zij Vitas bos mee nou, wil komen zitten. Welcome to the Cape Flats. Ze gaat commit met een bende. Staan op een nummer die motto van een gangster bekenders. Wat staan we man? Als zij wandelen, ze kringen, moet zij taal kan praten. Los familie, die is nagemaakt. Bloedbroers, laat de koers, laat zij zaken maken. Moet gloeien, jaloers van ik draag zijn wraak vol met dingen. Leeuw is leeg van binnen. Gedachten aan de bron, dat wil hij maats met vrienden. Die plannen in je hart en hij wil op beginnen. Die mensen houden hem op in hulle vuist vinger. Wat die straten grijp hem vast en affecteer ze in een klein soldaten. Wat nog wandel op de straten. Een jong man zijn hele toekomst is te sprake. Daar aan noemen ze naar staan ze steek. Eerste ding wat ze moet leren is om een stop te weg. Die is Olympics, die al op moed op die schermbaan. Wat die kan zien niet dood van een ander man. Schoot een klap, hoor het met die aan de kant. Get the western. In Gosotti. Jij? Waar zijn kennis wat ze van gepraat het? Nog ik is bezig. Ik zoek 3 vanaan. Ik ga hulle kry. Zij bieden organise. Ik ga nie. Haar kennis vol kak, ze bieden organise zij. Ik ga naar uitzoot. En een spijker drink vanaan. Oké. En vice versa maar drinks is aan de house. Ik zal het doen. En als zij niet organise vanaan, als ze te vangen of wat dan, wat ze van mij? Ja. Wat? Ja. Wat ze van mij? Ja. Kijk eens, zijn er ietsje daar niet? Wat? Ietsje lekker. Jezus, ze komen aan een moerse klomp, ja man. Ik ga weer recht maken. Zij? Van mij waar gaat Fatina? Dit is de laatste keer wat ik voor jou geef. De. Lijn. Mic check. 1, 2. Check it. Check it. Dit het finally gebeur, ek is besig om te kraak. By 'n punt van ek weet nie wat om verder te maak of te doen, wat sien ek, step te dan op my gewete. Ek dink nie aan my nie, maar aan verantwoordelikhede. My werk het ek verloor en die toekoms lyk onseker. My familie moet eet, at least vir 'n paar weke. Die wêreld op my skouers, plus ek kyk nog na my ouers. Ek vind oorgenote en ek soek nog deur die houers. Geen gedagte, geen idee, geen planne. Ek's gefrustreerd, altyd sonskyn in my oë, maar nou sien ek dit reën weer. Sal doen wat ek moet, wanneer my Kan ik voor jou helpen? Hallo, zij kan ons om mij kon helpen, ja? Wat wil ze iets gekopen? Nou, ik browse maar net, ik heb eindelijk gekocht voor jou, man. Zij kan misschien niks per die week. Ja, maar ik koop voor jou, man. Wat wil ze iets heen? Wat je noemen? Kopen moet niet veel simpel houden met baas. Goed nou, man. Relax. Kijk, ik wil hier nog veel plannen, man. Koop voor jou iets lekker, man. Waarvoor moeten ze zo aan gaan kopen? Koop voor jou iets lekker, man. Koop voor jou. Koop voor jou iets lekker, zei man. Koop voor jou iets lekker. Hou je bek, man. Yes, kom hier, man. Nee, man. Het Menta jou gezegd van vanaan. Ja, ze het. Wacht, mijn koppen, man. Jij wacht, man. Gaat zo. Nee, man. Ik kan niet vandaan mijn maag gaan dingen. Kijk hier, het zelf jou iets lekker gekookt voor haar 100 rand. Ja, ik weet het niet. Geef van mij zoentje, man. Nee, man. Wacht, koppen, man. Jij wacht, zo, man. Zo. Zo is volkakt, zo. Kijk, je hebt alleen voorgemaakt. Ik heb dat gekregen. Wat heeft zij gekregen?
dat sy vanaand saam moet kom? Jy moet nie kak praat nie, As man. jy? Ek het haar uitgesoot. Jy moet vir my lyn kyk. Vanaand? Sy gaan sien Because vanaand. ek betaal vir jou. Hoor Ja, jy van my? doen my weer. Jy doen jou werk. Ek sal vir jou so wat sê. Jy, check man. Menta, kom hier. Salut. Awe, Jy het georganiseer? hy kan een staai, man. Die zijn ook taai ek dan vir jou betaal. Sy stel nie belang nie. Ja, maar ze kan ons organiseer, man. Ja, maar sy het huisprobleme. En gaan nie so lekker die kant nie. Daarom sy so. Kry sy swaar. Ja, Sy lyk kan nie soos een wat swaar kry nie. daarom sy so rustig is. Sy kry swaar. Ek sal vir haar uitsoot, man. Sal sy regtig vir haar uitsoot. Kom nie, man. Gal, kom hier, man. Kom. Lyk chance dat ek Wat is het? ek hoor sy het huisprobleme. Hoe meen jy nou? Ek hoor het gaat swaar by jou huis. Nee, het gaat niet zwaar bij huis. Hoe kan ek jou lip aan so val het aan fucking honger? Het is misschien te kak, zei man. Kyk hier los vir haar, man. Ek sal na jou kyk, man. Nee, zo rijdt mij bro. Ek het ietsie vir jou, man. Jare moet nie stressie, man. Hierso. Hierso. Nee, man. Moenie worry nie. Alles sal nou right is. Sort jou male uit, sort jou huismense uit. Los van Menta. Menta is duidelik, man. Kom, ons gaan. Ja, dit kan ons het liefst jou nommer gegee. Jar. Sien is fucking dankie. Het is te kak, zei man. Nee, recht dat is kinderwet. Zeg, hoor jezelf een vriend, ik ontvaar en je wat doen jij? Hoe kan ze zo wat zeggen? Ik heb dan jou uitgehaald. Hoe het ze mij uitgehaald? Die koppen. Hoe het ze mij uitgehaald? Zeg, wie dat is fucking gangsters, man? Ah, het is weak, zeg, ik wil niks meer te doen. Ik heb het uitgehaald, ze kan het leest dankje zeggen. De fuck, het zegt mij wel zeker veel dankje zeggen. Jarre, fuck, man. Die frustraties, het maakt me crazy. Ik kan niet nog explainen, baby, vat me kind in raak verloren. Ik is zo rijk, ik kan beloven. Kan dit redig oggend wees? Na wat ek gister besluit het, was ek gemis deur die oggendgees. Voor ek opstaan lê, droom ek oor die lotterie en in die 3 keys. Jou pen op de arrow, dit na my likey. Ek loop landes, zo op hip hop, ek kom van. My voice moe, jou frik en ek is net op tribbles en level. My face is so diep in jou bek en my skouwe ding is jou eer en tippel. Ek blik en tik en fucking slecht aan my voorhoofd. Het ek kon, kan ek dit doen, is een slag aan die horror gereed. Jou DNA, my kap is lipstick, jylle muziek is te misselijk. Sy staan in muskiet slipstick. Die is hier is 17, jylle is te zeer gebedien. En ek sien jou jylle team is van jylle Ramirez. Ghetto fool. Pagavisa dota. Sabela zay. Loma. Hulle moet mos Ons het reg om ek kan hy loma. Jylle gaan nog wala jylle. Fucking mapuza. Vat ons voor de maase jylle. Fucking mapuza. Vandaag onze mensen jylle. Fucking mapuza. Fucking mapuza. Jylle gaan nog wala jylle. Fucking mapuza. Vat ons voor de maase jylle. Fucking mapuza. Vandaag onze mensen jylle. Fucking mapuza. Fucking mapuza. Fucking mapuza. Jylle moet staan vir jylle dalen, soos een stuk van die kak. Hoe jylle mense net vermoer en hulle liewe so vat. Want jylle is aan die skolies net geslat in die pad. Maar jylle waters word net weggeveel in die mat. Alweer, joh, wat is het zo met bro, zo rijk? Wat Sabela zay? Hij kan stijlig, man, bro, maar kijk hier, man. Ik heb bad nieuws voor jou, man. Maar bro, ik zit met een moeilijke probleem. Ik heb 2 jaar niet meer, bro, man. Maar moet niet waren, nee, dat is toch heel goed. Hij kan met mij nog betalen. Dan had ik je uitzoeken, man, bro. Zie je? Doe dat maar zijn nummer, bro. Hou eens aan, bro, zo. Het is vol zay, man. Dat probeer met mense as hulle nie meer kroon gee. Jongen, bro, maar sien me aan, man. Ik wacht voor een kind, man. Hy kan sy poes.
Jouw pussy. Oh, bro. Hoi. Sorry, man. Waarom krijg je mij nou, man? Wanneer? Je gaat je aan sorry, man. Zij. Je pokt met mensen nu. Maar voor jou niet poesten. Het is... Zeg, wat kijk dat zo, man? Waar is mijn poes? Waar is mijn poes? Ze zijn alles op kwijt. Gaat al van mij op? Gaat al van mij op, ne? Aoi! Ikaw! At it, eh? Nee, easy. Is mij. Ik wil zo'n plannen voor je aan. Nee, sabi ko sa kamana di beres. Wat is er maar? Hier te mal, joh. Sabi ko sa may ma. Ja, maar kasi sabi yung match ko na may ito. Ay, may ma. Diktik may boy. Kati ka rin kan tanan. Ay, pwede niya. Ay, sa spot sa'yo, man. Ik smaak, ik zal dit zeggen. Ik ga naar maar dan moet net cake de winter. Maar die wat ik kan is nou zoveel musses. Nou, blij maar eerst op mijn kans manier. Nee, hoe schaal ko na may ito? Maar ook die al. Met nog eet keping, wat? Ik zie dat is dit eind, ja. Ja? Nee, man, ja, ik heb mijn master. Kupala ka no kaos. Sige mo sa kupo. Ja, ik weet wie is kopen. Ja, ik had de plaat maar. En ik drink zijn on the houses. Wat? Ja? Ja, ik smaak dat ze uitgaan. Oké, nou, ik zeg eens heel wat, ne? Ik kan een beetje later en hij om mee zitten. Dan ga ik een plan maken die verhaal. Ja? Kwai. Zie je niet, toch? Kwai. Mami, wat ik hier, ne? Yo! Dat is een lekker manier. Ja, dat is een lekker wijt, man. Awe, ik zou die gaan proeven. Wat is die? Zij moet die proeven. Nice, skunk, bro. Wat zijn die? Tequila. Ja, dat gaat altijd die gedoe meneer. Dangerak man. Panakselijk. Oké, rijto, je gaat dus. Ja. Jo. Mijn lief. Dat is hectiek. Stem weer. Het is wel zieke. Oh ja. Joh, mees, doe me nooit die niemand zitten. Ja, sas mij. Weet je, elke dag, vandaag is het uitskript. Dat maakt niet zo. Hoos. Drinks on me, let's go. Party hard, let's go. Ons van de plane naar de Bahamas. Ik en zij op de beach en de dames. Vandaag gaan we samen bananas. Oh, this is sexy, lazy. Yes. Check.
Awee. Ja, ook lang zij aan zo die is slaap. Recovert zij nog? Ik recover nog. Jo, meneer, hoe kan zij nog zoveel voelen? Ik was op het, meneer. Ik smaak aan nog zo'n zaak. Ja, het was mijn fabulous, mijn bro. Ik kan woordjes op het, ja. Het is lekker hyper niet één kan. Ja, wat gaat met jou, man? Zij klinkt niks lekker niet, man. Ik is moe, man. Nee, kijk, ik kan niet zoveel zo maken. Ik heb dan zo'n lekker tijd gehad. Ik kan niet vergeten daarvan, niet. Ons kan weer zo maken vanavond. Vanavond? Vanavond. Dat is ernstig. Dat is ernstig. Ja, ik ben net die tani gewoon lekker kaart schieten maken zo, meneer. Ons gaan hard vanavond. Is het? Van hard, ja. Kijk, vanavond schiet ik mijn basket los mee, bro, bij baan. Ja, ik heb het gezien. Ze is jou aan op je verloor. Ja, meneer, ik kan niet wachten. maken. Zo, kijk, ze gaan mij opkoeten. Ja, ik zal zo maken. Laat weten, meneer, hoe laat, ne? Ja. En ze kan ik nou wakker, meneer. Ze wil ready, krijg je energie drinken. Ik is ready voor vanavond, meneer. Haha! Deze hoe het gaan op die blokken. Maar poezen, hij kan het niet stoppen. Die straten is mina, die doof is. Je moet ze wakker wissen. Zij wordt gesloten. Hij is in poten. Hij hoe het gaan op die blokken. Maar poezen, hij kan het niet stoppen. Die straten is mina, die doof is. Je moet ze wakker wissen. Zij wordt gesloten. Hij is in poten. Kijk, zij moet kan leasen, die termen, die dingen wat nodig is. Cause even die bendes, dus guys zullen komen in die vorm van die wat pastoren is. Move saam met die wat mijn liefde wil, smaal saam met die wat voor mij hier van achteraf bid. Blij op alert soos Mapuza wat ganza reik. Old school soos Gracies en Mangas zay. Ek van 'n plek waar die ouwens vir jou groet met 'n panga. Kyk, skoon siele wat niks verkeerd gedoen het. Ja, dit is mijn naam bij die jong. Ik ken niet eens die naam. Dat is lekker wijs, mijn broer. Kijk, je gaat er zo weer zo vandaan. Awee, ja. Ik zie dat hij moves gaat, meneer. Het gaat net zo, het gaat net zo. Ik denk op een dikke taai niet. Kijk, die man is die goed. Van jouw man is die Oeh, vanavond, ik ben net zo in die ijs. Dan kan als een goede tijd, kom eens maar weer op. Ik mis jou, baby. Wil je vast zo in mijn arms? Ken ze van mij? Fietsen Vegas. En zij? Ik
gooi my sommer nog 'n shot, man. Sy sê nie vir my nie. Kijk je nog, het moet nou oors goed, man. Vir jou, sy kan my maar so loe, ek sal vir jou moerse klok het sy. En sy, my vaar gejaag hier, julle altoe skil vir my fucking gejaag. Ek maak vir julle binnen julle moeren. Nou maase, sy, jy, sien sy die ding? Ek moer vir jou. My vaar gejaag, soek my vaar gejaag, môre. Môre, word sy vir my. En sy, Ja, mami. Het gewoon ik roep jou. Ik kom, man. Die blijken, ja, voor weekend. Als ze uitgaan. Weet je, ze maakt me ziek. Ik bad met blauw. Van jou was zo'n nacht rondloop, maar kon ze dronk huis toe. En de ochtend wat moeten mensen maar kijken van mij, dankie. Maar toen gaan ze zelf, ja. Nee, mami, gaan we dat ik me niet go. Nee, ze gaan uitgaan, dus aan baan toe gaan ze. Nee, maar ik weet me al ziek, ja, kom binnen. Nou, mami, we maken nou die business. Nee, maar dat weet ik ook niet met die dollaren. Nee, maar de dollaren, mensen gaan nooit meer gaan in die huis zien. Ik weet dat is verkeerde, jongen. Wat is verkeerde, jongen? Wat is nou gaat komen, die blik, man. Ja, Rand. Waar is die kind? Jere, bewaar net my kind. Hey. Hallo, waar was sy? Sy is weg met mense, hulle. Wie sy kinders op drugs? Hé, man, op so aan. Sy gaan jou gat sien, sy. Nee, sy gaan jou gat sien, man. Wat sê sy? Het is blerrie op beskop. Skreeuwen nou, dat is voelmoesie. Kijk hoe lijkt zij! En zij is zo aan gaan lang ze weer aan de blijplek rijden. Ja, man, ik zal mijn eigen blijplek rijden, man. Jere, ik kom vandaag voor u, Jere. Ik breng mijn dochter Maruska voor u, Jere. Ik vraag niet dat u voor mij moet jou, Jere. Ik kan niet meer, Jere. Ik vraag niet dat u haar moet wijsheid, Jere. Ik kan niet meer, Jere. Ze maakt me ziek. Ik zal dansen van je worry. Ik kan niet meer, nee. Ik kan niet, ik kan niet. Away my bro, like het? Nee, wat zou we? Ze heeft me gedropt nou die hand, man.
Sy het dan so na my geloop. Wat se son jou geloop? Ja, my maat my nog uitgeskel, ek was dik gesyp. Nou moet jy ware nie, daar is nog 'n party. Wat se nog 'n party? Daar is nog 'n party. Nee, jy swat jy man, wag, nee, los my man. Albert die kon. Levenspatrone word gepapegaai. Wat jy sê, sal jy my. Die eerglas loop leeg en as die wiel draai, verwag 'n groot boei. Maar voor die môre son die oseaan se oppervlak vervry. Is het op en wakker dan voordag wat koning kraai en die koning kraai, wat koning skraai, kraai, kraai. Alma, kom toch aan. Ja, goed, ja. Maar ik heb veel brood gemaakt. Dankie, ook, ek het geslaap. Sê van my, waar het ons verkeerd gegaan? Ons skel dag en nou sê van my, waar het ons verkeerd gegaan? Ons bonde is net nie meer dieselfde nie. Ons skel dag en nag. Ek voel mami hou my te veel vas. Ek weet ek gaan huis toe. Ek kan nooit nergens gaan nie. Elke naweek ek by die huis bly. Ek verstaan jy, maar verstaan vir my. Ek is alleen. Ek het nie 'n man wat vir my help nie. Ek maak jou alleen groot. Ek verstaan daarmee sê jy so ek weet sodat dit vir mami dinge ligter Ek kan maak. verstaan en ek is dankbaar vir jy, maar verstaan vir my die vriende wat sê ek het jou gesê van hulle, ek hou net nie van hulle nie. Mami, that's vir hulle, nog eens vir hulle geleer ken of so, nou, en besluit sommer alles. Ek weet, wat is net omdat die dinge, ek weet waarmee hulle besig is, ek wil net hê ze moet doen wat hulle doen. Verstaan hulle, maar ons kan eigenlijk later oor dit praat by die huis, kom my laat nie in om. Oké, dan sien ek jou vanavond. Ja, oké. Oké, my kind. Kijk, waar is mijn kroon? Ek gaan het by jou gee. Waar my vaar kroon, ek soek het nou. Ek gaan met my dis jou maak. Jy sien my broer, Kynijn. Ja. Hy is een varkie, hy is een fucking hond. En hy gaat ons altijd frik maak as ek die sig jou vandag nie. Sien sy kind vir Roeska? Wie is vir Roeska? Hy kan met jy gesê, ek moet saambring. Sy het samen geroep. Ja, maar ek soek die jou by julle altyd. Ja, hy gaat samen praat. Die praat nie, ek soek het nou. Ek gaan het, ek is samen praat. Ek moet varkie jou nou, kom, ons lijn nou. Ja. Kom. Hallo meneer, kan ek jou? Ek soek vir Varuska, man. Varuska, volgens soek vir Varuska. Wat sy skil vir my geel? Wat er geel? Die koos het aan my gebring. Na jou dochter toe. Menta, wist die my? Hulle toe is vir my geel. Hulle gaan half en sy gaan vir my betaal. Ek vind van niks geld nie. Menta, wat gaan die in? Weet sy wat die dochter van? En dan sy weet nie wat aangaan nie. Dan sy is hier achter toe die staan sy. Skil my geld, ek soek het by jou sy. As jy kind skuld maak, moet jy maar betaal. Sy soek het kroon by jou sy. Ek weet nie wat geld. Ja, jy soek het kroon by jou sy, man. Soek jy wat jou, man. Gaan het uit my huis uit, gaan uit my huis uit. Die is kakje aan sy, man. Ek kom fucking weer terug vir ons sy. Vir jou en vir jou dochter. Dis die laatste sy van my sien sy. Ek kom weer terug van my kroon sy. Sy gaan sien sy. Fuck. Soek. Waarom praat
Hier's groot moeilikheid hier by my huis, pastor. Die jongens kom in my huis en kom dryf vir my. Ja, pastor, asseblief. Die kind van my, sy wil nie luister nie. Ek praat daar baie, maar sy wil net nie luister nie. Ja, ek weet nie meer wat om te doen nie. Asseblief, pastor. Dankie. Okay, bye. Veruska! Weet jy laat is het? Staan op, ze mogen weg. Is het laat nou? Alweer. Ze zwak zei man. Hoe kan zij mensen haar naar huis toe brengen? Nog over jaar wat ons voor jou schuld, hè? Wat de Hoe kan mensen? ze kopen met maas huis toe brengen? Wij zwabelen ik, hè? Tot dan Samen gesnopt. Hij was één linkje man. Waarvan praat zij? Maak Nou, je het is saak. zwak mensen man. Ze weet dus mijn ma. Nou brengt ze nog hij dan naar mijn huis toe, hè? Kleine dingen. Ze weet man verdient amper niks bij die plekje. Nee, het is zwak. Nou moet ik nog over jou betaal. Nee man, man. Ik kan niet geloven dat hij goed doet, man. Zij is een fit, zei man. Kijk hoe lijkt zij. Zij is zwak. Ze praten met mij niet, ze lost me uit. Zij lost van mij uit. Nou moet ik voor jou jou betalen. Ja, gaat weg hier, man. Alright, man. Voor mij koffert jou. Ik is klaar met dingen, maar zij heeft van mij gevraagd. Ik heb net voor pastor gebel. Ik sukkel nou al hoe lang met mijn dochter. Sy wil nie luister nie, sy is betrokken met verkeerde vrienden. Sy is op bezig met drugs. En ze gaan elke weekend uit, ek weet nie meer wat om te doen nie. Sister, mijn vraag aan jou is, het zijn nog weer die Here? Ja, pastor. Want ik het wel baie lang laat in die kerk gezien. Moenie worry nie, pastor, ek sal sorg dat ek die week in die kerk is. Moenie vir, sister, sy kan nie van my sê, moenie worry nie. Ek is die herder en ek moet worry oor my skape. So as een van my skape weg is, dan gaan ek hulle soek. Maar nou het sy mos vir my gebel. So sy het eintlik nou jou herder gesoek. So dis maar hoe het gaan. As die skape in die nood is, dan bel hulle die herder. Maar ek soek julle in die kerk, sister. Sy moet meer kerk toe kom. Ek gaan hierdie week kerk. Sy vertel my nog van jou dochter wat so op en af en wat vir besig is met verkeerde goed. As die kaalvreter, sister. Hy is op jou spoor. Want sy gee nie jou tiendes nie. Ek het laat maar vir Veruska gestuur. Sister, maar sy kan mos nie jou tiendes aan jou kinders stuur nie. Ek het vir Veruska kerk toe gestuur met die tiendes, pastor. Sister, laat ek jou sê, die tiendes sal nooit by die kerk te kom nie. Maar kom ons kyk verby die. Die Here het jou vergewe, so ek moet ook jou vergewe. So, wat wil sy hê? Ek moet doen. Hoe moet ek vir jou jaag met jou kind? Ek wil asseblief die pastor van bid. Ek weet nie meer wat om te doen nie. Ek bid dag en nacht, maar ze wil net nie rechtkom. Discipline sy jou kind? Ja, ek discipline. Ja, ek weet nie meer nie. Daar's klomp van sulke probleme in ons gemeenskap. En 'n mens moet maar by die ouer begin en kyk of hulle nie te veel hulle kinders spoil. Maar soms dan vat die kinders, ag iets wel in die hand en vat hulle hele arm. So dit mag miskien sou wees dat Veruska nou die arm wil hê en sy daar buite wil wees in die wêreld, want die wêreld lyk mos lekker. En die loon van die sonde is die dood. So ek sê vir jou wat, suster, ek gaan hoop aan my suster Titi hulle of hulle Woensdag available is en dan gaan ons sommer huisdiensie hou. Asseblief. Maar onthou net, suster, asseblief, jou tiendes is belangrik. Sy moet nie 'n dooie lidmaat wees, sy moet 'n lewendige lidmaat wees. En vir keuse soos die, daar is ons aan jou te ondersteun. Ja, pastor. Suster, maar dankie vir die koppie jive. En asseblief, suster, ek staan nie drink koop, no? Oké, ek sal dit in gedagte hou. Dankie, suster. Hier jou sien. Ja! Kringen! Ron! Ja! Ik denk het wordt goed. Wie gaat die vier vragen? As my kroon. Weet je, maak dit een wakker, my broer.
Jaren die hond, my bro. Sy ken my mos al die jare al, my bro. You know I'm good for it, my bro. Jy my net so bietjie tyd, my bro, man. You know I'm good for it. Ek het jou mos nog genoeg tyd gegee, man. Maar my bro, asseblief, man, joh, man. Genade, sushi, my bro, man, joh. Asseblief, my bro, man, joh, man. My bro, is freak vandag. My bro, asseblief, man, joh, man. My bro, is freak. My bro, asseblief, man, joh. Maas my kroon. My bro, ek gaan het nie ontsuis, man, joh. Asseblief, my bro, man. Maas my kroon. Sapeel het sy, man. Daarom, man. Kan jou kroon gee, my bro. Met die kaars, man. Asseblief, my bro, joh. Freak vandag. Arme bro, asseblief, man, joh, man. Arme bro, man. Joh, asseblief, man. My bro, fucking kroon. My bro, kom aan, Zarat, my bro, man, joh. Zarat. Arme bro, man. Ah, my kroon. My bro, jy gaan het nie opzijs, man. Jy moet net tyd, man. Ja, my bro, man. Jy moet net tyd, my bro. Jy het nie nou rek gewoon, my bro, man. Jy moet net tyd, jy gaan het nie opzijs. My bro, jou man niet te lang gemanga. My bro, joh, man. Asseblief, my bro, man. Joh, jy moet net een week kaas, man, joh. Week? Asseblief, my bro, man. Oh, man, gezien. Arme bro. Jy gaan het nie opzijs of veel. Jy gaan het nie opzijs, my bro, man. Wat is hy dat gedaan, my bro? Ha? Hoor dit dan? Fucking schoenen, Arme bro, man. Joh, asseblief, man. Ja, my bro, asseblief, man. Hoe wil jy doodmaak, man? Arme bro, hond, my bro. Dit is vrij. Asseblief nie, my bro. Asseblief, doodmaak, Niet te man. Asseblief, my bro, man. Hoe is doodmaak, Arme bro, asseblief, man, joh, man. Oh, my bro, wat het hy man gedoen? Sien sy wat gebeur as mense met jou kroon skuld? My bro, ek kan veel wat tegen my bro, man. Skrik hy, man. Het is een ander kind. Ons mag sapele saam mekaar. Ons mag duidelik. Maar as sy met jou kroon skuld, krijt sy. Maar ek gaan jou kroon gee, krijt sy, man. Ja, my bro, man, ja. Ek gaan jou kroon gee, my bro. Soek my kroon in die lijn. Wees gegroet die bares in die wonderlijke naam van ons koning Jesus. Ons is vanaand. Yes. Hier by Sister Mynie, Sister Mynie eerstens. Dankie vir die open deur, dankie dat u vir my gebel het. Ons is hier om u te ondersteun. Alhoewel u nie tiendes betaal, is ons hier. Want ons help mekaar en ons staan mekaar by. En my hart is oggend bedroef, want daar's baie gebeurtenisse soos die en stories wat ons hoor en probleme soos die in die gemeenskap. Maar ons is hier om vir u te ondersteun en weet dat die Here is op die troon. En bly net bidden, suster. Maar vir eers, dis hier begrafnisie. Yes. Ons gaan die saak aan die brand maak. Aan die brand, ja. Suster, sit vir my ry, song Esther. The power of God, he's moving around the world. The power of God. Hou vas, suster. Daai is verkeerde kie, asseblief, julle moet practice. Praat gee net vir my 'n kie. Vat hom 'n bietjie op, vat hom na die toe. Daai is kie. Suster, sit jy maar aan. The power of God. So die was vandag se opskrif is hoe sal 'n jongeling sy pad suiwer hou? Die waar is hy skrif?
Psalm 119. Niet zo hard zijn, niet zo weer? Psalm 119, vers 9. Vers 9, yes, oké. Yes, bro. Hoe? Ja, ik is recht, ik zeg. Hoe kan een jongmens zijn leven skoon nou? Door hom te houden aan uw woord. Yes, Lord. En u en ik wil aan u gehoorzaam wees met mijn hele hart. Amen. So baie van ons is nie gehoorzaam, sister my nie. Yes. Soms is u nie gehoorzaam nie. Nie soms is u maar baie, sister. Maar die Here is goed. Dankie, sister Titi. Laat my nie afwyk van u gebooie nie. Yes. Aan u beloftes hou ek vas. Dit weerhou my van die sonde teen u. Amen. En aan u kom al die lof toe. Amen, die baas. Amen. Amen. So daar is vandag se lesing. Sister, kan ze naam noemen? Veruska, sister Veruska, kan u, dankie dat u inkom sit, neem so my sitplek in, asseblief. Sister, asseblief, meneer Abjali, asseblief, ons is reeds hier vir u. Amen. En ons probeer u lewe Pas ek red. die regtig tyd, maar ek wil 'n bietjie hastig. U baie lelike houding vir die huis wat u opgegroei het. In 'n kerklike huis het ek dit verwag nie. Ik het actually op pad eerder. Nee, sister, dat is altijd tyd vir die woord van die Here wat die Here vir jou wil sê is. Die dinge wat sy met besig is, die dinge moet sy los. Die groot hare en die wille earrings wat julle kinders vandag dra. Ek is op pad eerder. As van die Here af, jy kan my gerus jou oë en jou. Julle kyk mos rolling eyes. Julle kan check haal dit weg. Want ek sê nog vir jou, ek is jou man. En op jou hare bestraf en ek op jou rol. Maar op die einde van die dag, Bishop, ek gaan naar rol. Maar op die einde van die dag, probeer ek jou liewe red. Kan ek 'n amen kry? Yes, ons gaan dit red. Dis 'n feit pastor, die man. Sy moet veel bekeer. Waarom die mensen dat dingen zeggen? Veruska. Yes. Sy is onbeskof. Sy is lelik. Yes, Lord. Sy sê die lelikste goed. En sy maak haar maar seer. Yes. Maar ek dra vir haar op na u toe. Yes. Ek vra dat u vir haar sal hou. Maak haar oë oop. Yes, Lord. En vat haar weg van die vriende wat sy met besig is. Come on, Jesus. Bring 'n skering tussen haar en haar vriende. En dat sy na u toe sal kom haloop. En u sal met oop arms kom ontvang. Sure. Wees u met die huisgesin. Ek hoor by 'n ander suster, het gaan ook maar swaai. Yes. Daar is die kos in die kassies. Sure. Come on, God. Die water word nou en dan afgesit. Suster, my nie praat hier oor die goed nie. Yes. Maar ons hoor en ons bid maar daaroor. So, wees u vir hulle God van naby. Yes. En bewaar en beskerm hulle. My God. Amen. Amen. Pastor, kan ons net 'n aanbiddingskoortjie kry asseblief? Wag. Is jy gereed? Sê my hoe. Sê my hoe. Sê my hoe sal ek kan omdraai as die Here so lief is vir my. Ek kan nie omdraai nie. Sê my hoe sal ek kan omdraai as die Here so goed is vir my. Ek kan nie omdraai. Ek kan nie omdraai nie. Kyk my bro, arrancar op die beat. Dus draait men op die mic, alweer chic, wat is chic wel. Soldaat is op het draf, stap, hij moet zijn maar zin pas. Door die ritme van zijn hart, die pols is klokslag. Die stemgolf en draait men die... My bro,
Ons maak hy nou maar vol, man. Ouwe? Sinds hy kinders wat van my gehaals kom. Hy toe iemand. Sinds hy kinders. Ouwe, ek sien. My bro, ons gaan alles op kroon. Sinds hy. Ouwe, wat is die plan? Because as hy nie my kroon het nie. Hy sê koos vir hulle. Ouwe? Sinds hy. Ja, ek staan so. So daler en oma. Ouwe, ons maak so. En ons sê hy broer sy gehaal. Ek nie. Dat weet ons kan nie, man. Ouwe, ek sien ja. Hy gaat het verrek maak, sinds hy. Maar fokken, man. Je kan wat bang voor fokken, niemand, man. Ouwe, wat nou? Hoe staat er? Kan koppen? Ouwe, het is koppen. Je kan hard koppen, goed. Sinds hy. Ouwe. Salut. Say, waar my gee? Waar kom hom wat dan? Nee man. Waar my gee? Wat kan jy doen? Dan sê jy aan. Here, wat kom dit?
was. Dit is een echte feit, hè. Ik heb dit bedoeling. Fuck, het is dit bedoeling. Ik heb er enige bedoeling. Je maakt me gewoon van jou, zijn je fucking maas en moeder op die frik voor mij. Wat is zo, zeg? Oh, sorry. Fuck, sorry man. Sorry dat ik maar niet die kak uitbrengen, man. Ik heb er enige bedoeling. Ik ga zo uitdraaien, nee. Als ik maar aan het geluisterd heb, niet, man. Die mensen gaan ons vrek, man. Is die jou? Sy het geweet wat hulle voor capable is, man, jou fucking maas en moer. Dat is er zo. Hoe gaat ons hier uitkomen, sy? Als ik niet geluisterd. Ja, als ik niet geluisterd. Oh, fuck. Hulle gaat ons vrek, man. Hulle gaat ons... Uitkijk, wazelen. Fuck, wazelen, man. Fuck, wazelen. Dat is jou, het is fucking niet uit, man. Sorry. Ik zeg, span. Hij fucking kunnen aan, man. Hij park aan. Nee. Kom maar. Kom. Alsjeblieft. Dan, vandaag is het volk. Fucking ja, kom eens op, man. Hey bro, Spike, wat scoort die de woman? Hoe die vark woman? Johan, my bro, ik heb een befokte payment voor jou, man. Ik breng een payment, hij heeft een payment. Hij kan zo van mij gejaagd, man. Ik denk, hij payment is lekker voor jou, man. Zie je? Zij kan wel lekker uitkomen. Hij wat ik voor jou stel. Ik ga meer maken, my bro, man. Zij meen om te zeggen, zij heeft mijn crew niet. My bro, ik weet dan nog voor jou, hij heeft een payment, man. Zij meen om te zeggen, zij heeft mijn crew niet. Zij brengt mij dit dief. My bro, Spike, hoor hier, my bro. Yo, man, poes zij, man. Bro. Ik heb jongens gezien, die gaat gebeuren. Zij, ik weet maar hoe zijn. Crazy. Vanuit die vaas op. Vanuit fucking zin toe. Alsjeblieft, kom. Skrik wakker, kom op, we gaan. Ik kom mee. Alsjeblieft, Minta. Adloop. Alsjeblieft, Minta. Hallo, Peruska. Minta, alsjeblieft, kom. Zij kan het maken, ik kan nu jou. Kom, ik ga dit zo in jou gaan. Ik kan niet. Hallo, Peruska. Ik ga terug op jou.
Menta. Deserve meu frente a visie. Ja. Nou verstaan ek wat hulle sê die lewe is te kort. Ek is eintlik die grootste fake man. Ek het jou aangelos. Is jammer. Hoop ek sien vir jou eendag weer, Menta. Dankie vir alles. Sy was truly 'n boyfriend. Meisje van die levens, zij is die beste. Meisje van die levens, yeah, zij is die beste. Meisje van die levens, zij is die mooiste. Meisje van die levens, yeah, drokken in de bende. Meisje van die levens, life in the ghetto. Anamas Veroska. Yeah, you gotta do a lot of dribble just to survive in the shadow. Sei ik wens ik was soos Menta. Ze wil komen in leven. That ain't the right picture. Ik weet jouw toekomst zal prosper. Ze was geboren met dat doel, maar alles leest zoals zij doen. Zij vraagt voor de jaren. Waar is mijn pa? Hoe kom alles zo zwaar van mij en mijn ma? Hey, ze slaat met de pijn op haar. Only if I could help, but here we go again. Meisje van die leven, zij is die beste. Meisje van die leven, zij is die beste. Meisje van die leven, zij is die mooiste. Meisje van die leven, de bende. Is die van die levens. Oh no, oh no. You ain't gotta give yourself away. You don't need to do this right there, no, no. You're so much more than that. Basic van die levens, I know things aren't as they seem. Wow, one moment can't change everything. I see you tryna fit in like them skinny jeans. You say maybe spotted all my jeans. Ain't nobody can tell me nothing. I'm grown human being. Until you start see reality, old things. When they pull out with those AK-47 with the fully loaded magazines. It was all a dream until things turned to a screen. Pray for life, but ain't nobody listening. Remember Mama Sunday's hymn? Yeah, what she would tuck you in. Now it's time for you to find him. Oh my.